Khwai 26 Asrambari constituency by Khobjak Tolashikor RT block by Khobjak Mayong Kathi Kamini Thamnang Ward Munda Kamini Bemar Manjagai Thangzak Moron Mundani Maiklai Pandani Bagai Pobagrani Tagi Mumbai Tipra Mothane Shankrarok Nogothake Chuba Studio Lekha Aro Thake Manjaka Khwai Political District ni Working President Jidit Deborma Block ni Vice President Chobal Singh Deborma Block Committee ni Member Mononjon Deborma Agri Standing Committee ni Member Shopon Deborma BC Monitoring Committee ni Vice Chairman Narotam Deborma, Jiten Deborma, Pawan Deborma, Khobui Kubuni Atong Rao. Hambai, sini media person sing tini payment ikai sini Paschim Sampasara BC ni no Khobjak 3 number ward ni Hatimara kami wo Munda Bosti ni Tongpara Bongna jaga sini no sengbai logi dinai Moron Munda kisu din age kisa osuk bemar kelaiman darai nyanang jaka sungsar yakare gai bonono sengha hare yakoi hainai somban dino kai bini 13 dinni kaisa panda tong gai abono kisa mesa suda suba sumano henei bihik tong basa song kisa jono sanjao gai mari bhaijaka je manti sini je mansa gi peka mairum kisa alu kisa thok tok kisa gai ang tabuk kesana musungo sin je sarati rajo je naitonai channel je news cover naitonai borono kisa cinte prasarono kesana musungo je norok je manti norok bachubadi sing je subatinyo norok subakai je borok ba hamtangnai hamtangma tongkai je nang bailogi manai asingno hingai chini oro phaimanja khaika chini 26 Asrambari constituency ni block committee ni vice president borong ganang Chobal Singh Deborma te chini Khwai district ni Tipra Mothani working president borong ganang Tirthi Deborma te tebo phaimanja kha chini Purbo Champasora BC ni monitoring committee ni vice chairman borong ganang Narotam Deborma tebo phaimanja chini Paschim Sampasara no 3 nong ward ni member borong ganang Pawan Deborma te chini Tipra Mothani warrior Jiten Deborma te agri culture ni ngo committee ni tongo borong ganang Shopon Deborma borong no belake pipeline hambai sing tini oro jotono khapak saka phaiya koi borok bai logi mani mo haichu basu ma khaiman darai gai te jotono no hambai yaparo asako sabina